kumba si benai duna ka jingya lenti jong ki laingut ki kertong ki bayakun ni yakani collection si teng samoy jong ka apu saw mau plang konsensi namar ka jingklat kende jong mele barem jong kane ka konsensi uba eskeson pam kwai hadwar blai menta kasi ka laipo terik risaw kladei ka singi baki laipulai hajar si spa khnai pusaw ngut ki pai ba nong thep bot kin a yakarai yano baki kwa banlong unong mikmat ki jong ki kilai ngut ki kertong ki bayakun yakani collection siteng samoy ki kenthop yoba Eugene Lingdo ubayeng naka United Democratic Party uba Kennedy Kriam naka Indian National Congress bat uba Lamprang Bla naka National People Party. Beli makanya serial number 436 436. Nakaliang jong mil kurwo katiar menta kasi ka laipo terik risaw dang step perngap ulah hiar semongam ha kabau la saki yoba Eugene ulalet bantep ya kabut ka bedairu ka hok ka jongu bat habai keren bot uslong mil loong uyakun persya ya arngut kiri rangba kibla i bha ha ka kam san perthai hanrei udon pat ka jingkerman ka baskam banjob ya kani collection siteng samoy Eugene batali mi se khandiat harin ka jiyal ti jong pi katni ka tu peo jingwan pi persya pai ba Kaika jingka jingi jong pi. Kumbangai i hakitu kil arfanyos ngi bangayat linti. Ngai lai tili ke jingkerman ke jinget baka jinget. Kini lai tili ngai hakulum ki pajba jokane konstituensi ki jongi. Ini por, ang kena por, cemak, tang por tu, pisau pun pelak ban, berpau tu ini lagi semua jadi, mereka dah kidau, punya ban selong ini mereka. Kaba ngapan map nak pajba kadai ba, ngamsem lala badrung hamana kisnong mana kidong, marba ipor lalong iba kim, tang lasio ban penlong kijinglang tang hapoki polling station. Tengah nget bagi paiba ke sotu ini jing bai kim plat ipor bat nget scam ba lingba kini ki jinglang ba along apo ki polling station kala awara ke sotu aki Dan ke jingkerman mungkin pois ketong haba mi skmat nyedon bagi kmi bet ya ka jingkerman ya ini ji kun pidi bi dan lain ya no thai ka jing ka bafia kham kham ipi haka jingpet jonga te bro angut hi nama ba bro angut kila dai ki experience politicians te ngasngau ba maki bro angut te kila dai ki bla don haka ni kalan la kham slam la kham bun snam but ka experience joki bayat bakani ka politics kala khamyar banyanga te ngasngau ba boro argut hi kidai ki contenders tapi yo ini job ke gamat ke kongsan ke khamat ke pindu ka nikong ka de jing angnut hi jok ki pajba menta kini kikam ki paper bai pai la le bat ban pin orlong bat pendep kat bangala yaki na kaliang ba lamprang bla dang step lalai benyang lan bantep ya kabut ke koridor ke jongu ha ka jaka thep bot hamo plang secondary school bat hadien baldep bantep ya kabut habai keren bo sulong mil ukurwo ka atiar loong baudon ke jingkerman ke baskam bun poi chakathong ke jong ke jingjom da ke jingkersan jeng pai ba ke mau plang konsi bat ke jingkun ha kani ke jele kadai hapadeng baro laingut ki kertong matakan wan hangni kadika police station ke ba nanga thep ya bot lejong bat Alih bertep, ya kan dikebut tu, dom bertep nak koma, ti nangit bagan dika jik tebut mentakan, lo bayar bet jadi ti, bat kada, keren bah, kaji tebut mentasi, kalau bajob, bat kam tam lagi, bayi banu ujit, bayi aja jadi mau flank konstituensi. Kin ai kajing kerjaan jangan hani kanti tabaki tapi yang buat jongki hak sebol ke jongamo sebol jongka kot em kan dikatai ka kapin ke bangayat dah ka whole election campaign juga ngayat ba ngam macam dah
dan ka mo jitmu ban ya kani tiket na kongres ti kapor kala i nga ban mi partai ban mi badan ngani ka election siting samoi ti ha ban pet ki bri gun tip kumno ban je simbol mo ti kunta je di parti NPP wan ya khone di ka election ka ba matasi di ka kajijet mo yang ini kertong balik ke terus ki pada Ketika jika ilti jadi siam mayu main container bagi kun besar dia kan kata nasionalistik semua pen nomor ba kani kalong ka jile bro lanjut ma ngomong mana-mana di main container tambah mar berlanjut ni lagi bebet ibiang ba niya terwa sipai ba hari ki election campaign ki bladep atau di Snowdon jingkerman koi sakatong apa yang hadian kini jingga ilti jadi kita tangkat lihat kendiat dia begini ngai ka jiwan juki pai ba nojiet jukne ka mau plan konstruksi kanami asi kinawan bari telang ba ti nga don ka jikremen scam wa ki pai ba ken jet nga hani ka kanti ba menta ke mat ke ba khamat de ra phio e ka jing job tinga ong yi ka jing don kam ka jing dawa juga constituency wa haki kire ga karoi ka par development ba kam ta ba kanti wi ki tong sosong po jongka dikata diga thong ba hakman uba kini di kriam ubade ukurtong ka Indian National Congress hadian bu ladap penthap ya ka vote ka jongu ulapun pa ya ka jing sngos scam bat ka jingkerman bu unjob namar bu ulai thu ba hakani ka jikhun kadai tang ha preng ka jongu bat ukurtong jong UDP bat ulong ru ba ka NPP kam syam ladon vote bang hapo mo plang expectation janga kalong ngajob ya kani election by election na mo plang kita ada expectation kita kada ke jikun laingot Hai. buat UDP ne buat UDP ke jikun kajikun kadai bat ke UDP kai ga bangaya shrum shene ngai ba kajikun janga kadai bat ke UDP kam dai bat ke NPP hoi kadai tamba misgovernance jong ni government kadai ga wei ga pelong yang ba suthu ba ngan job hai bang ka klan ke UDP nang ta sa ka wei ga long ba ka UDP kadai ka london lupa ka bud bang jong ba eskesun all over the place kladon kan ba ke NPP babla kibun ki konstitusi ki bailong MDC mi ki mende ki mahap apa ka mau plang kum ka mobe ka hap sal sora kalaj kro ka hap saling kerdam kanong spung ka hap soyong ka melem maureng ka lajam ka maureng ka maukria ka sodo ki hap semelem ti kimdon imdon budbang ha kini ki jeka te kadai kita ka wi kada ba jikun junga kadai bat UDP kalau lupa ka budbang all over the place kata kadai jung ong jungki manusia kadai kanong spung konstitusi minta kamri kanong spung kadai mau plang konstitusi kata kaja por nong spung misalnya se por bawin por baloniak por badep nong spung konstitusi minta kamli ke nong spung kadai mau plang sympathy will not work it will work to some extent but not at a large extent response of the people is much better this time than in 2013 because 2013 I'm fighting with Baji Elingdo the minister the sitting MLA 3 times sitting MLA and a minister so it was a bit tough but this time this is different hoi kala bandai kumta katu kenut ke semla but not baro bandai baro namar ba kani kadai ke bangilek dorbar throan bandai bangilek football field tiki pajba bat ki somla habakut ki sngo ba ki jet yu somla na kam ta ke sports bar ki we ndai kum nong mi khamat ki ban perkhat bonsen namar ba man mi khamat ya constituency yu pajba kam zadon kam ke qualification kum sport player this is the first step of 2023 people they say this is the semi-final but I said this is a final I want this one it will be easier for me in 2023 money power used by the Congress not at all Bajos not at all opponents maybe they may use money power since they have lots of money they are in government so but still I couldn't say I heard that people are saying that especially NPP they are throwing money left and right even UDP also but I couldn't have any proof at all just what I heard say from the people that they are throwing money